और अमल के और अमल के Auch von Poppe. Ja, oh, from Poppe. Oh, from Poppe. Oh, from Helge. Sjá frá pabbi. Þetta er flott hjá þér. Má líka segja hátt en að heyra. Áfram Helgi. Nýja milli. Haltu höndunum með hendinni, ekki missa það. Áfram Helgi. Og Helgi. Gertur sér. Lítast til að hósa þér. Komar nýja milli. Stattu upp í hósa. Nýja. Þetta er flott Helgi áfram. Alltaf þessu ramma. Það sé áfram pabbi. Áfram Helgi. Áfram Helgi. Koma Jósef. Haltu hérna. Pressa. Áfram Helgi. Áfram. Áfram. Það sterkur, hvað segir það? Það sterkur. Ekki lega nóg tóið að fyrir með niður. Stjórnulega. Ekki lega nóg búin að gerði. Áfram Helgi. Áfram Helgi. Koma svo. Áfram Helgi. Koma Helgi. Koma Helgi. Einn og hálf mínúta. Má aftur upp Jósef, upp með þig. Áfram Helgi. Áfram. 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 Áfram
Koma, áfram Helgi. Koma. Einn mínúta. Áfram Helgi. Koma. Áfram Helgi. Já, já. Segðu pabbi vinna. Áfram, áfram, áfram Helgi. Já. Já. Hey, you.